gannoedd y fideos gwirion, rhyfedd a newydd ar ein sianel YouTube ni, ac ar gael i'w gweld drwy'r byd i gyd. Ond be mae'n ffrindiau dros y dŵr yn feddwl o'r rhain? Reit, am mynd i'n tro ola. A'r fideo cynta ydy reslo. Ie, wsos dwytha ar y lle, fe welswn ni chydig o reslo. Nes i wylio lot o wrestling pan o'n i'n iau. O'n i'n licio reslo fi. Copi nhw adra ag yn ysgol di, a mam yn damio. Y dyn sy'n gwisgo'r ddraig neon pink ydy Eddie Dennis, prif athro yn ystod y dydd. Prif athro? O dad fi'n berathro, ond sa'n dychmygu fe'n reslo i fod yn onest. Ond yn ei amser sbar yn licio cwffio. Eitha bach I wrestler yn dy farn fi. Mae reslo, herwydd bod yn ffug, herwydd bod yn actio, dwi erioed really di cael diddordeb ynddo fe, bod fi'n gwerthfawrogi cymaint o waith sy'n mynd ynddo fe. Ouch! Jesus Christ! Actor gorau yn y byd, Mae angen dawn actio, mae angen bod yn athletic, mae angen cryfder. Mae'n anodd iawn I fod yn deg. Sa'n goler apel i fod yn onest. O, rhaid I ti weld match wrestling yn Mississippi. O, mae'n ofnadwy. Pan fysyn nhw'n mynd mor well gael dros act, sa'n deall. Mae fe gyd yn cael ei wneud yn ôl sgript. Wel. Mlaen I celf cael tango. Enw fi Carl Jones, pobl yn gael fi'n tango, a dwi'n artist. Ydy'r boi ma'n dod o Gynarfon? Dad, met fi'n dechrau fo. Pobl yn gael fi'n yn pentra ydyn, jyst cael tango, oce, so o'n i'n gwisgo dillad orange a pantlu. Dwi'n agor ffaith rwy'n ddim yn cyfri'r un o ddifri ormod. Nes i'n eich un o side view boi ma, efo barf oedd yn mynd drwy'n penno, ia. Ligio'r barf, Boi hapus. Nes i'n neud llun dy bach o smartphone addiction, na, ia. So met fi gyd efo iPhones, ma'n nhw'n constantly fel ia. So'n pisio fi off. O ie. Smartphone addiction efo syntan. Ma'n o'n dda, dwi'n licio'r gorilla. Gorilla yn pilan. O, Jimmy. O, mae hynny'n wych. Sa'n gwerthfawrogi celf yn aml, ond fi yn licio pethau ffordd Mae'r un yn dda. Dwi'n licio'r portrait efo triangles. O, mae hwn yn wych iawn. A dyna ni, cofiwch fod holl fideos y gyfres ar sianel YouTube y lle.